Ẹ kú dédé àsìkò yìí ẹ̀yin èèyàn mi ọ̀dẹ̀ òdòbí. Lónìí ohun tí mo ní fún yín ni Igun-ìdarí ẹ̀kọ́ kejì Bearing Lesson 2 lédè Gẹ̀ẹ́sì. Ìbéèrè: olùgbafẹ́ kan gbéra láti ìlú A, ó sì rin ìrìn àjò fún 50 kìlómítà lórí igun-ìdarí àríwá 180 ìpele ìwọ̀ oòrùn lọ sí ìlú B. Ní ìlú B, ó tẹ̀síwájú fún 40 kìlómítà mìíràn lórí igun-ìdarí àríwá 20 ìpele ìlà oòrùn lọ sí Síyìnbó. Kí ni ìjìnnà Síyìnbó láti A? Ìyànjú: eléyìí ni àgbékalẹ̀ àwòrán ìrìnkèrindò olùgbafẹ́ náà. Olùgbafẹ́ náà bẹ̀rẹ̀ láti A, ìlú A, lórí igun-ìdarí 180 ìpele, èyí tí a mọ̀ láti àríwá lọ sí ọ̀nà ìwọ̀ oòrùn. Ó débí báyìí, 180 ìpele ló débí báyìí. Nígbà tó dórí 180 ìpele yìí, ó bẹ̀rẹ̀ sí rìnrìn àjò lọ títí tó fi dé ìlú B. Ìlú B yìí sì jẹ́ 50 kìlómítà sí ìlú A. Nígbà tó dé ìlú B, ó tún tẹ̀síwájú ìrìn àjò rẹ̀, ṣùgbọ́n lórí igun-ìdarí àríwá 20 ìpele ìlà oòrùn. Láti àríwá báyìí, ó yí padà sí ọ̀nà ìlà oòrùn lórí 20 ìpele. 20 ìpele ní báyìí, ó la kọ síbí. Ó tún wá bẹ̀rẹ̀ ìrìn àjò ẹ̀, ó bẹ̀rẹ̀ sí lọ títí tó fi dé Síyìnbó. Ìjìnnà láti Síyìnbó dé B jẹ́ 40 kìlómítà. Wọ́n á ní ká wá ìjìnnà láti A sí C. Ká tó lè wá ìjìnnà láti A sí C, a ní láti mọ igun yìí, igun tó wà láàárín ìhà tí a mọ̀ àti ìhà tí a mọ̀. Wàyí, láti wá igun yìí, ohun tó rọrùn ni. Ẹ jẹ́ ká wò báyìí. Igun tó wà láàárín àríwá àti ìwọ̀ oòrùn jẹ́ 90 ìpele. 90 ìpele ni igun tó wà láàárín àríwá àti ìwọ̀ oòrùn. Nígbà tá ti mọ̀ yẹn, nínú igun tó jẹ́ 90 ìpele yìí, a ti rí 180 ìpele débì. Ó túmọ̀ sí pé igun tó kù sílẹ̀ ni ẹ̀wá ìpele. Nígbà tá ti mọ igun yìí, ó túmọ̀ sí pé a ti mọ igun yìí, nítorí pé igun yìí àti igun yìí jẹ́ igun onídàkejì ara wọn. Igun onídàkejì méjì dọ́gba síra wọn. Nítorí náà, igun yìí náà dọ́gba sí ẹ̀wá ìpele. Bákan náà, igun tó wà láàárín àríwá àti ìlà oòrùn jẹ́ 90 ìpele. Nínú 90 ìpele yìí láti mú 20 ìpele. Ó túmọ̀ sí pé ó kù 90 ìpele sílẹ̀. Tá bá wá ro igun méjèèjì yìí pọ̀, ó máa fún wa ní 100 ìpele. Ó túmọ̀ sí pé igun B dọ́gba sí 100 ìpele. Wàyí, láti mọ ìjìnnà tó wà láàárín A àti Síyìnbó, ó ti rọrùn fún wa. Ẹ jẹ́ ká pe ìhà yìí tó dojúkọ igun B ní B kékeré. Ká pe ìhà tó dojúkọ igun A ní A kékeré. Ká sì pe ìhà tó dojúkọ igun Síyìnbó ní C kékeré. Ká wá lo àgbékalẹ̀ yìí. Ìyẹn náà ni
bí adọ́gba hà dọ́gba sí a dọ́gba hà àròpọ̀ sí yìnbó adọ́gba hà àyọkúrò èjì a sí yìnbó kọ sí b. Nítorí náà bí adọ́gba hà dọ́gba sí kí ni a kékeré? A kékeré ni ogójì. Ogójì adọ́gba hà. Sí kékeré kí ni sí kékeré? Àádọ́ta. Àádọ́ta adọ́gba hà. Àyọkúrò èjì lọ́nà ogójì lọ́nà àádọ́ta lọ́nà kọ sí ọgọ́rin ìpele. Ọgọ́rin ìpele. Nítorí náà bí adọ́gba hà dọ́gba sí ẹgbẹ̀rún kan ọgọ́rùn-ún mẹ́fà àròpọ̀ ẹgbẹ̀rún méjì ọgọ́rùn-ún márùn-ún àyọkúrò ẹgbẹ̀rún mẹ́rin kọ́ọ̀sì ọgọ́rin ìpele. Eléyìí dọ́gba sí ẹ̀rin ení òdo òdo. Àyọkúrò kí ni ẹgbẹ̀rún mẹ́rin lọ́nà kọ́ọ̀sì ọgọ́rin ìpele? Ẹgbẹ̀rún mẹ́rin lọ́nà kọ́ọ̀sì ọgọ́rin ìpele dọ́gba sí ọgọ́rùn-ún mẹ́fà àádọ́rùn-ún ẹ̀rin gbàmì àrún ẹ̀sán. Ẹ jẹ́ ká yọ méjèèjì kúrò nínú ara wọn. A máa rí bí adọ́gba hà dọ́gba sí ẹ̀rin ení òdo òdo. Àyọkúrò ẹ̀fà ẹ̀sán ẹ̀rin gbàmì àrún ẹ̀sán dọ́gba sí ẹ̀ta ẹ̀rin òdo àrún gbàmì ẹ̀rin ení. Nítorí náà bí dọ́gba sí gbòǹgbò ẹ̀ta ẹ̀rin òdo àrún gbàmì ẹ̀rin ení. Nítorí náà bí dọ́gba sí, ẹ jẹ́ ká wo gbòǹgbò ẹ̀. Àádọ́ta ẹ̀jọ gbàmì ẹ̀rin kìlómítà. Nítorí náà ìjìnnà sí láti a dọ́gba sí àádọ́ta ẹ̀jọ gbàmì ẹ̀rin kìlómítà. Ní ni a máa gbé dánu dúró fún tòní. Ìpàdé di ọjọ́ míì ọjọ́ ire. Ẹ ṣeun fún ìwòran àti ìtẹ́tíléko. Ó dìgbà.